Esasen ma jî daxilî Semrixê. Bavê me kalê me li vê dirayê ez li vê dira bû. Tişkî ji teref Xwedê de bû yanî. Bawer bike yanî li li gund mekteb xwend. Mekteb xwend û îca ji berê orta bû. Sê sal dixwend dibûn orta dihatin îca a vê dira. Îca hat vê dira li vê dira orta xwend. Hat vê dira orta xwend îca cîranê me ba kir ku xalê Mihemed min got hê qey eydî bû. Got mizgîna min te bi got lawê te şiîrî xwend got qeym qeym kendine got jê li çepika xist. Erê îca însana pir jê hez dikir tu zanî. Yanî ji teref xwe da dabû new tê ji yanî kitêbê xwendibûn û Quran û çikiyek dixwendin kesî nizanibû ji terefê Xwedê Teala Xwedê Teala dabûyê. Îca wî ê da ders dida min îca ew di pêşiya wî diçû digot kur digot ma wiya te tew berê ve xitim kirî Quran xitim kirî. Çûn mektebê jî di doxiyê de di nav 10,000 telebe de îkî bû. Erê ji Diyarbekir Diyarbekir rabûn çûn Samsun Ladîk. Samsun Ladîk qedand. Berê Diyarbekir yatilî bêgel û qol qezenç kiribûn tu zane. Ji bo wî û Husên Velîoğlu çend sala ema hindikî. Pê şeş sala yanî wer dewam kirin. Bawer bikin nêviyê temamê milet li wan xwe qulpiya. Her du jî şehîd bûn, Xwedê Teala ji wan hez kir, her du jî birin cem xwe. Xwedê Teala derenca wan bilind kir, Xwedê Teala terka meqamê xwe kirin, terka zarokê xwe kirin, terka çike xwe gişî kir, bi rêya Xwedê Teala girtin. Bi Quran û sunetê girtin û Heyanê çûn Xwedê Teala zor hez kir çûn cem Xwedê Teala. Ehlaqê wî pir ehlaqê xweş bû. Yanî ehlaqê wî cîrana, hevala, gisa yanî te pir cê hez dikir. Kesikî gi gi jê hez nekira tune bû yanî. Yanî cêk lê rûdinişt tu zane li dora wî dibû 10, 15, 20 hebî yanî çî dikir. Û hey behsa Xwedê, Resûlê Xwedê û kilamê Xwedê û Heyçê ê ge ge bê îş tune bû jî ke ew dixistin îsa ew pir însan zewicandin pir însan kişandin cem xwe pir çî kirin yanî pir hez hezkirina Xwedê jê hebû. Min wî pir baş bû ma zaten wî wî şîret li me dikirin ha. Yanî tevî ji ez bavê wî bûm wî digot bavo ew ê wanî ew ê wanî ew wanî ew wanî erê. Kafirê dîn betal bû, borê qirê li ba bû, borê qirê li ba bû, Nebî Muhammed elam bû, Nebî Muhammed elam bû. Ellame salli ala Muhammed eshabî civandin, got heyçêk bor bînê, sahibê surê li ser deynê, wê du cara meşînê, sê cara li qesrkê cunetê ji mir bistînê. Eshabeyê pir bûn, Vedikir hes û kitaba, kesî neda tu cava, Xeyn Umer binî Xetabê, Umerê ji wê ditêyê, Umerê ji wê ditêyê, Şêwrik eshaba pêyê, Şêwrik eshaba pêyê, Silawa li bavê Fatmêyê, Silawa li bavê Fatmêyê, Umer got welle ez ê bor bînim, û bille ez ê bor bînim, Sehbê surê li ser deynim, wê du cara meşînim, wê sê cara bileqînim, Ez qirskî cunetê Nebî Muhammed nasînim, Sellû elay Muhammed, sellû elay Muhammed, ela alê Muhammed, ber canê Muhammed selawat. Dixwazim gêncîkê di vê rêya Xwedê û Resûlê Xwedê Teala verin û li pey Qur'ana san ezîm bin û wan ew jikê xwe fîda bikin. Ez gênca ez vêya ji gênca dixwazim. Ez dixwazim ew jikê her çar rê dinyayê digo ne tiştkî ne tiştkî her çar rê dinyayê nabe tiştkî. Cê eve de yê miqamê bilind hene miqamê bilind hene. Ji me gênca re gerek waya be. Xwedê Teala ev aciya dayî me Xwedê Teala ji me re bi xêr binivîsîne. Ey em di aciyê de ne ê wan ew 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 me dibînin em wan nabînin. Belbî anha adê de hûn dîbin zanibin ku hûn hatin vê de belbî alkeleka me jî bê. Belbî cem me jî bin ew jî. Ez dixwazim Xwedê Teala min bi rûkî rûspîtî be bi cem xwe û Xwedê Teala min şehîd bike min be bi cem xwe ez derenca bilind li dinyê û axirê tev de dixwazim. Ez daîma jê dixwazim hemz Xwedê re. Xwedê Teala di vî yaşa de di vê korbûn û seqetiya de ez birim. Beyta Xwedê Teala bir mala xwe. Hêla dawiyê ya bir. Bir hêla dawiyê. Birê xwe bêjin. Alur değil mi? Limej ne atıyor? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وعلى روحه الفاتحة. Bira çıkıyor dedim. İyi değil. Abi burada burada. Yok ne koyacağız? Tazisi eski eski camide olacak. Eski camide olacak. Süske süske böyle. شريفة. اذكر العهد الذي خرجت عليه من الدنيا وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وأن الجنة حق وأن النار حق وأن البعث حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور وأنك رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا وبالقرآن إماما وبالكعبة قبلة وبالمؤمنين إخوانا وبالمؤمنات أخواتا. ربي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا حج محمد كري شريفة، اذكر العهد الذي خرجت عليه من الدنيا وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وأن الجنة حق وأن النار حق وأن البعث حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور وأنك رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا وبالقرآن إماما وبالكعبة قبلة وبالمؤمنين إخوانا وبالمؤمنات أخواتا. ربي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إلى شرف النبي وآله وأصحابه وساداتنا الكرام وأمواتنا وأموات الحاضرين، وخصوصا إلى روح المرحوم المعلوم. الفاتحة مع الصلوات. على سيدنا تعزية شبابنا الشيخ فاتحة إلى روح النبي آله وأصحابه وأمته رسول الله روحه. الفاتحة. سفيرة.